Hola chicos, estamos en Admirauge y bueno, eso no. Voy ahora. Voy a hacer algo. Pero nos faltan 2 gemas de cultista. Bueno, al menos tengo metal. Esto que es como... y que se puede tirar. Diamantes. Tengo muchos. Barriles de petróleo. Dios mío. Rifle. Tengo rifle. Revolver y lanza. Chicos, estamos más que chetados. Estamos chetadísimos. Esto no sé si se puede poner. Ah, no, para. Se puede poner esto en el chat. No sé qué es eso. Bueno, ahora voy a hacer algo. Me doy cuenta que puedo hacer las camas. Por aquí pongo las camas. ¿Qué importa? No, literalmente, ¿qué importa? No, Dios mío, miren. Por eso los Admirauge son el mejor. Para jugar es lo mejor. Cofre. Yo quiero también abrir este cofre. Che, yo también quiero abrir este cofre. Pero bueno, a ver que me toca un kunai. Bueno, bien, bueno, es bueno. Tengo un kunai. Y no puede ser de que es el día 3. Estamos así de chetados. Dios mío. Le falta un petróleo. Yo necesito petróleo. Petróleo. Yo necesito petróleo. El vendedor de pieles. Que es otro kunai. Y otro cofre. Por favor, que me toque otra vez kunai. Oh, sí. No, estamos rechetados. Tengo un kunai. ¿Quién no quiere? Mira. Mato al coso. A ver, lo mato. No podemos estar machetados. ¿Esto qué es?
No, no sé qué. No, no sé qué es fútbol. Voy a abrir este cofre. Necesito mucho combustible. Combustible, no. Obviamente lo que necesito es... A ver, ¿qué me toca? A ver, ¿qué me toca? Cosa más inútil. Bueno, también sé que te va a tocar. Bueno. No podemos estar tan chetados, chabón. No podemos estar más chetados. Todavía, miren. Todo lo que tenemos. Gema de cultista tenemos. Ah, eso es lo que necesitamos. Gema de cultista. Bueno. Haciendo quisos. ¿Por qué está el vendedor acá? No sé cómo qué hace. Mire, al diablo. Diablo. Los cultistas van a estar muy felices en recomendar que lo matemos. ¿Esto qué es? Ah. Para tu casa. No podemos estar machetados todavía. Pues solo Adminause es lo mejor. Okay. Lo mejor lo Adminause. Y lo mejor. Tengo rifle. Tengo motosierra. No podemos estar machetados. ¿O sí? No tengo la más mínima idea, pero bueno. A ver. Bueno. Si estamos muy chetados. Gema de cultista. Una gema de cultista más. No. No tenemos una sola gema de cultista. No sabes cómo. No, a ver. Miren cómo está el mapa. Yo ni siquiera tengo que explorar. Literalmente. Y tener. Y que ya. Ya no sé ni qué. A veces que. Parece que es una Adminause. Esto parece un gran Adminause. Miren todo lo que tenemos en el mapa. Todo. Un montón de cofres dorados. Yo voy a ir. Tengo un kunai, tengo revólver, tengo rifle. Lo que sí necesito... O los kunai.
cofre dorado. Un cofre 100% dorado. Estoy llegando. Tengo que atravesar. ¿En serio que? Ay, Dios mío. Oh my, la hacha. ¿Esto qué? La pistola alien. La arma alien. Arma alien. Hacha. El hacha gigante. Hacha gigante. Hacha gigante. ¿Quién no quiere la hacha gigante? ¿Quién no quiere hacha gigante, Dios? ¿Quién no? ¿Quién no quiere hacha gigante? Por eso los adminados 99 esos son los mejores. Por eso digo de que voy a ir a la fogata y listo. Me quedo ahí. Miren. Tala esto de un solo golpe. Miren. Un solo golpe nomás. Yo si un lobo me está persiguiendo, pero lo puedo matar. Ah, bueno. Los adminabuses. Por eso es que amo los adminabuses 99 noches. Bueno, esta lanza fuera. Pero no. Esperen. Che, necesito una entrada. ¿En serio que no hay una entrada? Bueno, una entradita. No pude estar tan... ¿En serio? ¿En serio? Eso es... No me voy a morir de hambre. Una torta, miren. Una torta. Costilla. Es que hasta sobra la comida. Voy a craftear cosas que siempre quise craftear. No sé. Este siempre quise craftear. Diamantes. Ahora creo que van a soltar diamantes. Diamantes. Bien, diamante. Tengo pocos, algunos diamantes. Tengo ahora 30 diamantes. Dios mío, esto es una locura. No pueden negar de que es una locura. Es una locura. Bueno, chao.